Otel kimin önünde? Rahmi. Singlimiz vaqt bo'lsa, qo'shqon bilan qo'shaq qarsa, shunda bir narsa aytib o'tajakmiz. Men reklama etib urganganimda, ana shu YouTube kanalimda ko'rib turgan endi to'g'ri. Hammamma do'stlarimizni, obunachilarimizni, hammamizni mana shu qo'yatirganimdan, mana shu yerga singlim borgan yerimda baxtli bo'ldim. Bu çok güzel. Thank you.
Say hi, una, John, una, una, kızıyor. Say hi, una, John, una, una, kızıyor. Astıngası selamene. Hüsan iki yayar ya Asıl esir tırlamadı Hüsan iki yayar Yılama kız yılama Hüsan iki yayar ya Hazır bulup ötedi, hey! Hazır bulup ötedi,
çüşedi. Hey, ye yemeği çüşedi. Pata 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 pata. Oh, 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 oh
Yolda soyan resket Rusya'ya gitmeyecek. Hey! Canlı kopyası.
Manjak kız.